Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puhaba sidralun bermelum. Nyo sengaja lun putebi video nyo khusus ku urang yang ka pernah gelarang dan gepehareum urang tadarus. Urang beut nibak bulan suci Ramadan. Jadi nalun dengo cukup tat viral ka jino video Abu Mudi Mesra yang ka gepehareum urang tadarus. Jadi apa makna Abu Mudi yang ka gepehareum tadarus urang beut dengan mikrofon. Jadi pakon kage pehareum secara gefonis langsung hareum urang tadarus. Nyo yang pele tatu manyong, nyo yang pele tatu pu. Jadi di segi toh hareum urang beut. Di segi toh hareum urang pakai mikrofon. Di segi toh. Sedangkan tabut nibak bulan suci Ramadan nyan bagi ketanyo sah-sah saja. Nyo tatupu dro tu umat Islam wajib bagi ketanyo. Jadi pakon dikarenakan mengganggu got nyan tengen, dikarenakan mengganggu urang tengen dengan na urang jak beut. Dikarenakan hana betul tajwid. Hana betul tajwid bak dikeun kadang hana betul bak semadu, hana betul bak semupoh, hana betul bak di semetrom kadang wate di beut nya. Jadi menyohana betul bak tajwid wate dibeut wate ditadarus malam suci Ramadan hai tengku bangai nu tamong lam semejid nu duk lam semejid nu puruno urang yang beut tadarus malam suci Ramadan hai bangai hai klo bek kajak pehareum urang beut hai binatang namu phom menyoh hae ka dengo urang beut ke hai binatang kajak pap ma ke kedeh saboh bek kaduk ibu mo Aceh lut. Nampung, nyan bu mo Aceh. Urang beut nyan wajib got ngon hana got, menyoh hana got hai binatang hana ruh tajwid kata mong lam semejid ka purno bek gadoh kaeh lam pap ma ke. Bek gadoh kaeh hizinan hai binatang ka purno anu murid ke lam semejid menyoh hana betul tajwid bek kajak pegah hareum ke hai binatang. Hana hareum urang beut nyan hai binatang. Guyu area sulam urang beut nyan. Jadi pasai tajak larang dan tajak pegah hareum. Nyo yang pele lon temanyong. Menyo hareum urang beut ngon mikrofon berarti hareum yang pegah nyan soyang mendakwah ngon mikrofon. Hareum total mengganggu gop sit, mengganggu gop kerja sit, mengganggu ketertiban gop sit yang mendakwah ngon telefon yang ngon mikrofon hareum. Nampung. Jadi baik sembarangan untuk nejak pehareum urang tadarus. Menyo hana betul tajwid, hana betul bak dibeut, hana betul bak dikeun ayat kadang tamong lam semejid kedeh. Ya nu tamong lam semejid nu purno urang. Nak roh dikeun wate dibeut lon urang beut cit malam puasa barakon. Malam suci Ramadan lon urang beut segolom lon kujak merantau. Ku mencok-cok ayat. Na urang 20 dro, na urang 15 dro, na urang 30 dro. Jadi kamu wate saat mebeut menyokatroh malam poh 12 malam berarti kamu hana menggunakan le meet di luar. Hana menggunakan le kamu meet yang di luar. Kamu menggunakan meet yang di dalam masjid tegai. Jadi yang tak pegah hareum ke urang beut apa pasal? Nyo yang pele lon temanyong. Pe fatwa yang kagak pehareum urang beut pakai mikrofon. Pe fatwa mengganggu banyak tenget. Mengganggu banyak tenget. Kayu jak let ma ke kedeh menyo mengganggu hai ke dengar urang beut. Kayu jak pap ma ke kedeh menyo hai ke dengar urang beut. Nyo mana halun? Lon yang pegah hana hareum urang yang beut. God ngon hana god tu urang belajar. Menyo ka dupu nyan hana god tajwid hana ruh bak dikeun kitab Quran, maka hai binatang kata mong dalam masjid kapurno, kaperuh nak roh wate dibeut, wate dimicok-cok ayat lagi nyan nak roh dikeun. Jadi pu pasal jino yang ka tajak hareum. Hareum nyo hareum je lampap ma ke proposal yang ka khop-khop nyan nah hareum. Yang ka bisnis inan online, yang ka dakwah online inan hai binatang bak vlog maupun bak YouTube nyan nah hareum. Jika pegah dia. Nah hareum pu hana. Hareum nyo hareum je lang ma ke dum binatang palih perutih hibli. Yang hibli yang dalam tubuh Abu Mudi Mesra nyan kafe siah laknat tilah je. Nah so kerja kafe binatang nyan, hana so kerja kafe lon kerja kafe Abu Mudi Mesra nyan. Kafe je. Kafe siah laknat tilah. Ubena fatwa Imam Syiah yang akan dikembangkan oleh binatangnya. Dan nak terdengar dalam perkara puasa berawai tak semajuh oleh dengar takun doa.
Pekah gepap magusnya. Hantam tak dengar dari indah tu dekon. Sedangkan bermulaan dengan tak lakukan sesuatu yang baik di kitanya, harus tak bermulakan dengan doa bismillah si kurung-kurung ji hai binatang. Kon tak kop-kop laju. Nyo kamu dakwah lagi-lagi pap magus dum. Harum urung but ngom mikrofon. Harum je lampap maku. Kecita nyong dia bak gurekah rukok na ke harum. Cita nyong dia lon rupi rukok si. Cita nyong dia bak gurekah na harum rukok bahana. Bagi lon harum rukok bapi lon pinya. Cita nyong dia bak gurekah. Pakon hang geje harum rukok, pakon hang geje harum proposal, pakon hang geje harum riba. Pakon hang geje harum yang dong-dong bak pintu penguasanya. Harum urung but binatang paling hikelo. Antek Yahudi yang pegah harum urung but. Urute bijeh Fir'un tu. Na puas hati ke lon tenak lagi nya. Yo hana puas hati ke hai binatang kayu jauh video bak bang lahap mudi mesra dia. Ilmu yang panjang abu mudi mesra nyan tapi iman hana benar tu pole urung droji. Nyan keturunan Minang. Minang kerbau abu mudi mesra nyan kon darah Aceh, kon asli Aceh cuma menetap sagai dia Aceh. Harum urung tadarus, harum je. Menyo hana betul kira-kira dibuat le urung. Menyo kira-kira wate dibuat na dengar merji hanaruh hote dikeun tajwid, hanaruh hote semupoh, hanaruh hote semadu, hanaruh hote semeglung berarti dah tamong lah masjid nejak purno baik gadoh no bulan puasa hai binatang bulan suci Ramadan wajib le katanya tabut dalam masjid maupun lam munasah pasal mengganggu pasal harum harum urung pajuh proposal nyan yang harum urung kop riba nyan yang harum hai binatang kon urung but Al-Quran harum kaya apa harum hai binatang palih ke na puas hati ke binatang kayu tamong dengku yang malam dia baik gepam ke kaya apa harum anti urung hafai Al-Quran macam na dilahap di mesranya benci dengan daya berkembangkan di mana-mana bak sago rata daerah nyan pi benci di binatang nyan senangi wate gop mate namun pok pajo bucit kop lang mule abu mudi mesranya utak peng utak do ilmu panjang iman tan tapi lagi abui makin kedua karap mate gaduh baba ayat gaduh petimang fatwa kafi Syiah sabi tiploh boh keturunan bangsa Aceh ka tiploh boh keturunan lebih ka bangsa Aceh hana ulama jamun yang peharum tadarus. Hana ulama jamun yang pegah katanya hotel dah buka puasa. Berawai tak kok baru tak kena doa. Hana tok bak silahap mudi mesranyan. Hana pernah lon kulengo lom imum maupun ulama maupun ustaz maupun dengku. Hana pernah lon dengar urung benci dan urung senang watena urung meninggal. Dan hana pernah lon dengar urung yang pegah menyonat dong dayah rata sago benci hana pernah lon maka hai tengku bangai waten fatwa betul-betul betimang baik carong yang nana fai hadis tapi hana betimang tu yang dalam hadis hai binatang palih ke baik gaduh ke peblo ayat Allah baik gaduh kami hadis untuk kami tapeng hai binatang palih nyan yang kamu dakwah nyan mikrofon ka pakai mengganggu ketertiban gopsi nah kasim ke kamu dakwah lagi yang upload le video di bak vlog, bak Facebook maupun bak YouTube maupun bak apa mentau. Yang nak harum. Ci pegah dia. Pegah je harum urung tadarus harum je lam berat mak dum.